Kơkuh lŏm met yŏng nong wa taih jĕ khăp hăng ƀơi eng, anai hiăp tơlơi Jrai. Ơ met yŏng nong wa plei taih jĕ, ƀôn anai ƀôn adih. Ih hmư̆ tơlơi kâo ră ruai đĭ, hmâo tơlơi truh rơngot hning mơ̆ng plei Kênh Mek, xã Ia Lê, huyện Chư Pưh, tỉnh Gia Lai. Anŭn yơh ayŏng adơi, ñu, Yuan hmâo mă lŏn ñu, Yuan hmâo gŏ juă kơ sang anŏ ñu, wơ̆t hăng plei pla lu, plei pơkŏn pơkŏn. Anŭn yơh, Yuan anŭn anăn ñu bà Lê Thị Thanh. Anŭn yơh ñu brơi năng blung ñu, brơi wai prăk, brơi wai prăk ñu plư, brơi wai tiền lãi mă lu biă mă kơ lãi ñu, bà Lê Thị Thanh anŭn. Anŭn yơh, ƀu brơi tơlơi ayŏng adơi ta pơkŏn thâo ôh ñu brơi bà Lê Thị Thanh anŭn brơi biă mă, gŏ juă ană plei pla lăm ƀôn ta. Anŭn yơh, dôm plei pla, dôm ayŏng adơi ta pơkŏn pơkŏn dơ̆ng mă prăk bà Lê Thị Thanh anŭn. Ñu mơ̆ng plei Kênh anŭn, mơ̆ng xã Ia Lê anŭn ñu yơh pơ ngă akŏ, hyu gŏ juă ană plei pla, mă năng blung ñu sa tĕč, ñu tiền lãi prŏng biă mă. Anŭn ñu kruh plư ƀing ƀu brơi bìa đỏ, ƀu brơi lŏn, ñu ba ană ƀing xã hội đen, ba ană ƀing mơnuih sa ƀai, nao kơ taih pơ sang pơ anŏ ñu. Anŭn yơh, 2 thŭn, 3 thŭn, kruh 5 thŭn, kruh 10 thŭn anai, ƀu hmâo ană kla, nao mă lŏn gơ̆, nao đo lŏn gơ̆, lŏn abih, mơ̆ bui abih, sang dŏ anŏ đih, wơ̆n abih pơ ñu, bà Lê Thị Thanh anŭn. Mă biă mă pơ ai pơ rơmah lan anŭn plei Kênh Mek, ñu hmâo ră đĭ, ruai đĭ mơ̆ng tơlơi ñu mă prăk bà Lê Thị Thanh anŭn. Anŭn yơh ñu ƀu năm dơ̆ng tah ră anai, lŏn gơ̆, mặt đường anŭn, chiều dài ñu 30, chiều rộng ñu 50 mét ƀơi mặt đường anŭn. Dôm anŭn brơi ñu ka ƀu đu li, anŭn yơh ñu rơngot, rơhning biă. Anŭn yơh ayŏng adơi ta ƀuh mơ̆ng Yuan dŏ hrŏm ta. Ñu ƀu dŏ, ñu ƀu yŭp ta, ñu ƀu dŏ, ñu ƀu djru ta, ñu dŏ, ñu ƀu brơi ƀing ană ñu đôč. Ñu brơi hmâo tơlơi mă lãi lu, mă lãi prŏng, mă lãi yom. Tui anŭn yơh ñu dŏ hăng ta, djơ̆ lĕ ñu nao đầu tư pơ ta, djơ̆ ñu nao djru pơ ta, djơ̆ nao puh pŭ đĭ kơ ta, čang kơ ta đĭ čar jrŏng, čang đĭ krŏng sah mah kli, čang hmâo sang sai, hmâo deh dâo. Tui anŭn yơh ñu dŏ hăng ta, čang kơ ta djai ơč, ñu ƀu hmâo ôh tơlơi mơyun ta, ƀu brơi ôh tơlơi jrŏng ta. Ơ met yŏng nong wa, anŭn yơh mơ̆ng guah anai, hrơi dơ̆ng anai, tơlơi kâo hmâo mă mơ̆ng plei Kênh dih, ƀing Yuan gŏ juă sang anŏ prŏ ƀơ̆ng kơ ƀing plei pla lăm ƀôn kring gơñu. Wơ̆t hăng kring pơkŏn pơkŏn dơ̆ng kơnh gla kơ đĭ kâo hmư̆, kâo hmâo mă, kâo phaih đĭ, ƀing ayŏng adơi ta hmâo hmư̆ dơ̆ng, hmâo ƀuh dơ̆ng. Anŭn yơh, mơ̆ng tơlơi hiăp drơi anai, wơ̆t ayŏng adơi ta ñu gah hmâo lăng, hmâo hmư̆, hmâo đen, ĕp ƀing Yuan dŏ hăng ta, mă bruă hăng tir bĭt hăng ƀing ñu, ñu kơsem nik duah kơ ñu ƀing ta, năng blung brơi wai prăk anet 1 triệu, ñu mă 1 thŭn 1 triệu ha kơmah, 2 triệu, kruh 3 triệu 1 thŭn, mơ̆ng 1 triệu anŭn. Anŭn yơh, 2 thŭn, 3 thŭn, kruh 5 6 thŭn ta mă bruă ta drơi ƀai, ta lĕ kĕt tăng hmâo, ta lĕ mă lãi prŏng, mă lãi lu tui anŭn ta năm gŭ dơ̆ng tah. Anŭn yơh met yŏng nong wa, wơ̆t hăng ta hmâo dơ̆ ƀă, wơ̆t ta hmâo nơ̆ng nuă dơ̆ ƀă, ƀu năm ôh kla kơ ñu, ñu jing kơsem kơduah, wơh kơ ƀing ta, ană drơi ƀai rai plư lŏn tơnah ta, rai plư ngă ană khŏ yê kơ ta, rai plư ƀing ană bă ană nai kơ ƀing ta, rai plư kơ lŏn tơnah čuah ga ƀing bui mô kơ ƀing ta djŏp ta yơh ñu rai phă rai. Ƀing cộng sản ñu phă rai ngă kơsu kơphê, ngă ƀing công ty anai công ty dih, lu mơ̆n, kruh ană plei pla ñu ngă gŏ juă ƀing ană drơi ƀai ta hĭ lu mơ̆n. Tui anŭn yơh, hiư̆m ta năm sŭk lĕ tui anŭn lĕ met yŏng nong wa hơi. Kơ hmư̆ năng wa tơlơi kâo ră bruă kâo rai anai. Djơ̆ lĕ kâo hyu mă ča mă čăt ôh. Djơ̆ lĕ kâo hyu phaih tă, phaih tơtăn ôh. Anŭn yơh kâo čang ayŏng adơi jĕ taih hmư̆ hăng tơlơi kâo ră ruai đĭ ƀing Yuan kơsem duah nik kơ mă lŏn tơnah čuah ga ia pơñum kơ ƀing ta, nơ̆ng nuă kơ ƀing ta. Ơ met ayŏng nong wa kơ taih jĕ ƀôn gum hơi. Anŭn yơh kơ čang tơlơi kâo ră ruai đĭ, čang ƀing ayŏng adơi djă pioh bĕ, ƀing Yuan tơlin gŏ juă ƀing lŏn tơnah čuah ga, wơ̆t hăng gŏ juă ƀing tơlơi ƀu tơlơi hơnŭk nua kơ ƀing ta dơ̆ng tah, ơ met ayŏng nong wa hơi. Plơi pla ƀôn lan, ƀôn sang ană Đêga kơ ƀing ta, djuai hrĕt kơ ƀing ta, anŭn yơh ta kĕ mơ̆n añ tai. Bĕ wĕ ƀing Yuan anŭn, bĕ wĕ ƀing ană sat ƀai anŭn, ƀing đảng cộng sản ngă sat kơ ta, kruh kơ ană plơi pla kơ ñu. Kơsem duah kơ djai kơ ƀing ta ơč, ƀu djơ̆ lĕ ñu kơ rai đĭ, rai čang kơ čar ană bă ană čô kơ Đêga ƀing ta ôh, rai djai, rai taih, rai mă kơ lŏn tơnah, ñu djai amăng tơlơi prăk kăk ñu, ñu djai amăng tơlơi hơgŏm ñu, ñu djai amăng tơlơi hăng ta ƀu anăm chịu tah, anŭn ta tự tử ta pô, anŭn yơh ñu ngă djŏp ta ră tơlơi ñu ngă djŏp hăng cách ñu ngă, jơlan ñu ngă, čang kơ ta djai, čang kơ ta ƀu anăm tuh ñu, čang kơ ta anăm gŭ đĭ, tui anŭn yơh ñu ngă kơ ta, ñu ming sem duah ña kơ ƀing ta, ñu ngă tơlơi hơgŏm kơ anŭn, tui anŭn yơh met ayŏng nong wa. Kâo tă tăn ƀing ayŏng adơi ta wơ̆t phung nong, ta lĕ ƀing met ayŏng nong wa taih jĕ, ta hơdip hăng ñu, ta lăng, hơdip hăng ñu, ta ĕp, ta ñiêm, wơ̆t hăng ƀing ta lĕ thôn trưởng ta, ƀing chủ tịch, ƀing mă bruă ƀôn gum hăng ƀing kơnuk kơna anŭn, Yuan klin anŭn, ñu ngă kơ ta gih ĕp ƀuh, gih lăng, gih năng nao pơ akŏ, năng nao pơ klon ƀiă, anăm kơ ta lĕ ĕp ƀuh ôh ƀing ană Jrai ƀai ta, anăm gum ôh gah ƀing đảng cộng sản ngă sat kơ ta anŭn. Tui anŭn yơh gih kĕ mơ̆n añ tai, biai kăk đĭ bĕ hăng ƀing kơnuk kơna Yuan klin anŭn, ñu dŏ ĕp ta, dŏ lăng ta, dŏ hyu plư kơ ană ƀôn sang ta, hyu plư kơ ƀing prăk kăk ñu, hyu plư ƀing xe ñu, hyu plư ƀing kơ sang dŏ, hyu plư ƀing ană nam dram ñu, lu djŏp ta ră tơlơi ñu hyu plư ƀing ană Đêga kơ ƀing ta, djuai hrĕt kơ ƀing ta. Djơ̆ mơ̆n tơlơi ñu đĭ nao tơlơi hiam. Djơ̆ mơ̆n ñu đĭ nao tơlơi čang kơ ană Đêga ta rơnŭk rơnua, čang rơgơi, čang hmâo sang. Ƀu djơ̆ ôh, ñu ĕp năng mơ̆ng ñu đĭ rai. Mơ̆ng ñu mŭt mơ̆ng čar ta anŭn, ñu mŭt đĭ mơ̆ng Pleiku ta wơ̆t tỉnh pơkŏn pơkŏn amăng Tây Nguyên ta anŭn. Ñu đĭ rai djai ta đôč, ñu đĭ rai plư kơ ană nam dram năm ƀơ̆ng ƀing ta, ƀing sai khua ană ƀơ̆ng ta đôč, ñu plư ta lĕ ƀing sang dŏ anŏ đih ta đôč, ƀing lŏn tơnah čuah ga ta đôč. Ñu đĭ rai, ƀu djơ̆ lĕ ñu kơ đĭ rai čang djru brơi ta ôh, rai djai rai ta, rai sem ta, rai duah ană tơlơi soh ta, rai phă lĕ ƀing sang anŏ ta, rai phă lĕ ƀing lŏn tơnah čuah ga ta, rai phă lĕ ƀing ană kring, ană plơi pla ta dŏ jĕ hrŏm mă bruă hrŏm ñu. Tui anŭn yơh rai phă ta, čŭt čao ƀing ayŏng adơi ta mă bruă hrŏm ñu anŭn, čŭt čao ƀing ƀôn mă cán bộ anŭn, čang kơ djai lĕ dŏ drơi ta, čang kơ brơi ƀu mŭt, čang kơ hyu kĭ ĕp ƀuh ƀing ană plơi pla kĭ anăn, kĭ hră, kĭ djŏp pơta yơh, ta lĕ mă bruă čang kơ lir hăng ƀing kơnuk kơna anŭn, čang kơnuk kơna ƀing dŏ prŏng ñu mơgŏ juă ƀing cán bộ Jrai ta, čang ngă hlŭn ñu, čang ngă sao ñu, čang hyu djai, čang hyu kĕ lĕ ƀing ană met ayŏng nong wa ta amăng plơi pla la ƀôn ta. Anŭn yơh gih ĕp lăng. Gih năng glaĭ pơ sang anŏ prŏ ƀơ̆ng gih pô, gih mă bruă hrŏm ƀing ñu. Gih anăm năng ôh ƀing ñu grŏng, anăm năng đĭ ôh ƀing ñu hmâo sang sai, anăm năng nao ôh pơ ƀing đảng cộng sản Yuan klin anŭn, ĕp gum gah ñu, gum ngăt gah ñu, ñu kơ gŏ juă ta, ta gum, ta lăng brơi, ta pơhiăp djru brơi gah Jrai ƀai ta anŭn gơ̆ ƀu hmâo sang dŏ, gơ̆ ƀu hmâo plơi pla la ƀôn, sang dŏ anŏ đih, plơi ta lĕ yang brơi ngă plơi Yuan ñu soh đôč. Plơi anŭn ƀu jing, ƀu anăn plơi ta tah, plơi ta đưm dih anăn Jrai ta pô plơi. Anai dơ̆ng anăn Yuan ñu soh đôč, plơi anŭn wơ̆t hăng sa kơ kai mơ̆n gih ƀuh mơ̆n sa. Sang sa, sang pơ Pleiku dih. Wơ̆t hăng ta lĕ pơ tỉnh pă. Ñu anăn pleh anai gah Yuan ñu soh đôč, ƀu anăn ôh Jrai ta wơ̆t đưm dih, yơk pơ Čư̆ Sê dih. Đưm dih ñu lĕ Čư̆ Sê đôč, Jrai ta lĕ, anai ñu đăk ñu Čư̆ Sê. Pleiku kai mơ̆n, Pleiku anai Gia Lai tơ̆ng wai. Đưm dih ta Pleiku đôč, plơi đôč, Jrai ta dŏ đưm dih, ƀơi Pleiku anŭn, Pleiku, Pleiku yang yâo. Pleiku ñu lui yơh, anai ñu jing đăk anŭn Gia Lai. Tui anŭn yơh ñu hơdip hăng ta ñu ngă gŏ, ñu ngă ană čang sua lĕ, ană Jrai ƀai ta čang sua lĕ, ană anăn Jrai ta čang sua lĕ kơ anih. Adai, hua adai, glai nah ta čang kơ ta wơr glai lĕ abih ƀing ia kroh hnoh, čang wơr abih lĕ ƀing čư̆ čan ta, ƀing anih ta pă ta đưm đưm dih, ñu čang ta wơr lĕ abih, phă lĕ abih, uih lĕ abih, čŏk lĕ abih, anŭn yơh, ta lĕ ta wơr abih yơh, ñu ngă dôm tơlơi sat ƀai, ƀing ñu kơ ngă ƀing ta, ñu kơ djai ƀing ta, ñu kơ duah sem ña, wơh tơ ƀing met yŏng nong wa ta čang hmâo tơlơi soh sat, čang hmâo tơlơi djai nao rai dŏ drơi ta. Anŭn yơh kâo mơjưh tơ anai kơkuh abih bang met yŏng nong wa taih jĕ hmâo hmư̆ tơlơi kâo hiăp drơi anai, wơ̆t hăng ayŏng adơi ta theo dõi brơi, đăng ký brơi, like brơi, wơ̆t ayŏng adơi ta hmư̆, ủng hộ brơi, anŭn kâo bơni, kơkuh bơni ayŏng adơi ta taih jĕ hmâo hmư̆, bơni.